Isaiah laga kitab pa shuru kuribole mon ase de. Isaiah chapter 6 verse ami khan 8 te pa shuru kuribo. Hallelujah. Apni khan scriptures khan toh note down kuri kena piche te ghor te bi jai kena bhal para meditate kuribo paribo de. So Isaiah chapter 6 verse 8 yate ki koi kena thaki ase koile toh, "Then I heard the voice of the Lord saying, 'Whom shall I send? And who will go for us?' And I said, 'Here am I, send me.'" Yate etu vachan te ami khan dikhi pai jai ase ki, etia toh Jehovah toh kun ke kotha kuri ase? Isaiah ke. Yani Isaiah ke ki koi ase ki, "Ami kun ke pathabo?" koi ase Jehovah. "Ami kun ke pathabo? Whom shall I send?" Ama khan nimite kun ke pathabo na? Koi kena Isaiah logote kotha kura ami khan dikhi pai jai ase. So, etia tu Isaiah tu kun ase? Ami khan janibole mon ase toh, hoi na nohoi? Isaiah hoishe koile toh, tai tu major prophet ekta ase, aro tai tu Hebrew khan laga prophet ekta ase. Hallelujah. Aro Isaiah tu juntu jaga te buhi kena tai Isor laga kam, Isor laga susamachar tu ani thakishe koile toh tai tu Jerusalem te buhi kena tai tu prophesy kuri thakishe, Isor kam kuri thakishe. Aro Jerusalem tu ki ase koishe koile toh etu tu Judah laga capital ase. Amen. Judah laga capital. Yani Isaiah laga homoi tu hoishe koile toh Judah aro Israel duita alag alag thakishe. Hallelujah. So, etia Isaiah hoishe koile toh etia toh kote ase? Jerusalem te. Aro Jerusalem toh kuntu jaga te ase? Etu toh Judah laga capital ekta ase. So, etu jaga te bohi kena Isaiah hoishe koile toh Isor kam kuri thakishe. Aro Isaiah laga baba toh kun thakishe toh Amos. Ami khan Lotha kotha te Amos koi. O Amos. Aro ami khan toh Peter ke bi O Peter. Lotha manu khan eneka mate toh na. Peter ase toh asul toh. Peter eneka ase toh. Hoile bi ami khan Peter. O Peter koina mate toh na. Lotha manu khan ami khan eneka ase. But Amos ase de. So, Isaiah laga baba toh Amos ase aro Amos laga brother, yani Amos laga bhai toh kun thakishe? King Amaziah. Amaziah laga kokai thakishe. Isaiah laga baba Amos hoishe koile toh. Hallelujah. Praise the Lord. So, ami khan sai kena jaise koile toh, tai laga chutu baba, yani, tai laga chutu baba hoishe koile toh, raja ase koishe koile toh, ki hoi jai? Isaiah toh tai logote ki ase? Royal blood pa ase. Buji ase nai? Isaiah bi royal blood pa ase de. Tai laga lineage ami khan bhal pa sai kena jai. Royal khandan laga ase tai bi. Amen. Hallelujah. So, eneka prophet logote ahi kena kotha kuri ase ki ene era gere eneka manu nohoi de. Respectable. Oh, raja laga khandan ase. Raja khan laga khandan te para prophet ola. Hallelujah. So Isaiah toh eneka manu ase. Ene era gera tari mo olai kena aha nohoi, Isaiah laga kahani ta ami khan bhal pa saishe, tai bi royal blood tai logote thaki ase. Tai laga baba Amos ase, Amaziah laga brother laga bacha. So tai toh Jerusalem te thakia laga ase. So etu manu toh ki koi ase? Etu prophet toh ki ase? Major prophet ekta ase de. Major prophet yani major prophet toh kun khan ke koi jaishe toh ekta scroll poila toh ajikali toh ami khan page flip kure de. Page flip kure hoile bi Bible hoile bi next page, kitab hoile bi next page. Poila toh hoile page flip kura laga scroll. Scroll etu khuli kena, likhi kena, roll kuri kena rakhibo eneka. Yani ekta scroll ke bi bishi likhia de. Bible te bi chapters bishi thaka etu khan hoishe toh major prophet ekta hoi jai. Hallelujah. Tai logote koi sob vision alag di kena thaka. It's not only kita Israel majote nohoi kena tai laga bahar te bi messages, prophecies khan bishi ahi thaka. Hallelujah. So tai hoishe toh Isaiah toh major prophet ekta ase. Aro through Isaiah Isor ami khan ke message janibole dibole mon ase. Etu karne ami khan Isaiah toh kun ase etu olop kotha kuri saishe. So Isor toh tai ke koi ase ki, "Whom shall I send?" Etu prithibi te moi kun ke patham? Aro Isaiah koi ase ki, "Send me." Ami yate ase toh, ami ke pathabi koi ase. Aji ami khan ke bi koi ase ki, koi, ami kun ke pathabo prithibi te? Ami khan Isor kam kura manu hi jama hoi kena ase de. Yet again, etu majote bi Isor ami khan ke hudi ase, "Moi kun ke pathabo? Moi kun ke pathabo?" Genuinely ami khan Isor kam kuri kena thaki ase na nai? Genuinely, from your heart, committed hoi kena ami khan thik prochar kuri ase na nai? Ami khan laga action thik ase na nai? Because the Lord is demanding. Ami khan logote ba kiba ekta demand mangi ase, required ase, etia bi ahi kena na pungja laga ase na ki? Etu nimite, "Whom shall I send?" Aro prithibi laga age te moi kun ke pathabo? And ami khan laga sister ba koa nishina, it's not easy, Isor nimite kam kura toh. Maybe ami khan bishi bhag toh bhabna kuri na ki Isor kam kuri ase, sob manu ba moi ke respect kuribole lage. Sob manu ba moi laga kotha manibo lage. Oh, iman bhal ase. Eneka bhabna kuribo, bhabna, Isor kam kuri ase toh manu khan ami khan ke ghin lagibo. Isor kam kura toh hodai din asan nohoi. Dukh dikdar laga kam ase etu hoishe koile toh. Hallelujah. Aji Isaiah para koise, "Send me, ami jabo, ami jabo," koi kena tai koi ase. Hoile bi tai jabo koi kena tai laga upor te ki ki ahise, Isor laga ichha, tai laga ichha nohoi kena, Isor laga ichha, tai laga jiban upor te ki ki ahise, ami khan sabole mon ase. Isaiah hoise koile toh, "Ami jabo de," koise toh na. Toh thik ase, apuni jabo koa nimite, etia toh ami laga task apuni ke dibo. Toh ami khan yate Isaiah chapter 20 verse 2, 3 te sabole mon ase de. Ami jabo koa piche te Isaiah ke kineka tarika para Isor kam kuribole dise. Isaiah 20 verse 2, 3 ami khan sabole mon ase. Yate sabi toh, "The Lord had already spoken through Isaiah son of Amoz, saying, 'Go, remove the sackcloth from your waist and the sandals from your feet.' And Isaiah did so, walking around naked and barefoot." Ami khan ekelog te puribo ne ekbar ne? Ami la one, two, three te screen te thaka ni ekelog puribo de. One, two, three. "The Lord had already spoken through Isaiah son of Amoz, saying, 'Go, remove the sackcloth from your waist and the sandals from your feet.' And Isaiah did so, walking around naked and barefoot," koa ase. Etu ki koa ase? Etia hoise koile toh Isaiah toh ami para jabo koa nimite olop homoi, olop sal piche te Isor laga kam toh uthi ase, responsibility uthi ase. Hoile bi etu laga responsibility hoise koile toh ami duijon laga dimag te bhabna hoile dimag te ghusai na hasibo. Kile ase koise koile toh sabi toh, maybe Isaiah was fasting. Fasting kuri thakise na ki Isaiah toh, but that was not enough. Kile fasting kura ami khan jani pai jai koile toh sackcloth, yani bosta laga kapra etu olai dibi koi. So Old Testament te toh fasting kura toh sign thake, bosta laga kapra lagai. Fasting kura laga time hoise toh, ash khan halibo, bosta laga kapra khan halibo, enka kurina fasting kure. So maybe Isaiah etu time te fasting kuri thakise na ki hoile bi Jehovah tai ke koi ase, apni laga bosta laga kapra etu olai dibi, apni laga theng te chapal thaka etu bi olai dibi. Etu piche te toh Isaiah toh ki hoi jaise toh, naked koise. Sabi toh, last line te sabi toh, "And Isaiah did so, walking around naked and barefoot." Kapra ekta bi nalagai kena. Aji Isor para apni ke etu demand kuri ase naki? Eman tough, eman tough apni decision lobole laga Isor para apni ke etu demand nai toh. Aji Isor apni ke naked para tai laga kam kuribi koa nai. Isaiah ke task dia, apni ke task dia, ami khan la task toh bishi alag ase toh. Eman tough bi nohoi de Isor para aji ami khan ke koa toh. Etu prophet khan laga life sai sabi toh. Lengta para prophesy kuribole lage, lengta para Isor laga kotha prochar kuribole lage. Ami duijon hoise koile toh aji toh eman demand dangor bi nohoi toh, eman duk dikdar laga bi nohoi. Ami duijon ke Isor laga kam kineka kuribole ami khan ke koa ase koise koile toh. Etu prophet laga life sabi toh, ami jabo koa piche te etu prophet hoise koile toh Isaiah hoise toh major prophet ekta. Etu hoise koile toh nanga para, rasta te nanga para kapra nalagai kena pathor dangor dangor jaga te nishina prochar kuri ase sabi toh. Think about it. Prochar kura toh bhitor, pathor bhitor te eneka lukabo naparibo toh. Poila toh hoise koile synagogue te uthi kena, dangor dangor uncha jaga te uthi kena, poila toh sound system mic nai. "Hey, Isor para etu koa ase de," chilai chilai kena kobole. Naked para eneka prochar kuri thakise. Fearless, hoile bi how obedient he was. Never doubting the Spirit of God. Isor ke ketia bi doubt kore, Jehovah koise, "Thik ase, ami remove kuribo." So, ami khan verse 23 te sabole mon ase. So, this is verse 20, right? Sorry, verse 2, etia 3 te ami khan sabo. "And the Lord said, 'Like my servant Isaiah had walked naked and barefoot 3 years for a sign and wonders upon Egypt and upon Ethiopia.'" Hallelujah, Ethiopia. So, kiman sal kurise Isaiah hoise koile toh 3 sal. Ami khan toh paribo na naparibo? Chance nai na paribo. Paribole laga toh Isaiah laga time te sabi toh kiman persecution face kuri kena thakibo. Manu khan toh na buje toh na. Isor para koise koi kena. Manu khan toh completely Isaiah ke "Pagala hua ase," kobo toh. Kon naked para Isor laga kam kore? Ami khan bi eneka time te aise toh kobole ase toh. Toh Isaiah laga sabi toh manu logote kiman bi hinsa khai thakise na. Kiman bi sorom khai thakise na, tai toh Isor laga kotha mani ase, obedient ase, hoile bi manu laga view laga hisab ase toh, pagala hua ase, kon Isor laga kotha naked para kam kore? Koi kena thakibo toh, etu laga time te bi. Hoile bi Isaiah hoise koile toh ekdum obedient thakise ho. 3 sal, apni khan chapter 20 verse 3 te ase, apni khan piche te bi, ghor te ja piche te hoile bi, apni khan bhal para sabole paribo de. Aji Isor koise koile toh apni ke naked para, ami ke naked para, tai laga kam kuri kena jabi de, eman dangor demand toh rakha nai. Isor para aji apni ke ki demand kuri ase? Ami ke ki demand kuri ase? "Be holy, for I am holy." Faithfulness, humbleness. Ami khan ke namrota kuri kena Isor laga kam kuri ase. Ami khan many times hoise koile ami khan kotha khan hunile ami khan manu ke jawab dibole eneka bi ahi jai. Hoile bi ami khan kile hold back kurile self control. Etu naharibi ase. Aji ami khan kam kura time te. Aji ami khan namrota kurina kam kurina jabo lage. Sida sidi ami khan kam kuri kena jabole lage. Hoile bi aji ami duijon etu laga demand bi fulfill kuribole napari kena thaki ase naki? To aru Isor ba ami khan, thik ase, apni humble kuribo napare, apni sida sidi thakibo napare, apni pavitra thakibo napare, apni righteous thakibo napare, thik ase, apni naked kurile paribo? Etu bi naparibo ami khan. To etu khan kun ekta bi naparile kineka Isor laga kam kuribo ami khan? Etu nimite Isor ba apni ke divine calling di kena thaka hoile, ekdam sapha tarika ba apni ke mati kena thaka hoile, ami khan etu bujibole lage ase. Hallelujah. Praise the Lord. Etia ami khan sabi na, Ezekiel laga kahani bi olop sabo de. When I think of the prophet, etu prophet khan laga life saile toh bishi morom lage. Ami etia apni khan ke ki dikhibole ase, apni khan bi olop hasibole bi mon jabo. Character te ghusi jabole ekdam pagla pagla kam hi ase no. Ekdam pagla pagla kam hi ase. Manu laga bhabna hisab te toh. Ezekiel ke ami apni khan ke dekho, khoi. Ezekiel chapter ami khan, chapter, where are you? Okay, Ezekiel te na ja kena ami khan Hebrew 11 verse 37 te ekbar jabo de. Isaiah bi fearless ekta thakise. So, yate ki likhi kena ase? They were stoned. Hebrew chapter 11 verse 37 te koa ase, all of the prophets, na, Isor kam kura manu, asol kam kura manu khan toh kineka muri kena aha toh, ami khan yate pa dikhi, they were stoned, pathor pa mari kena morai dia, they were sawn in two, yani ara pa duita tukra kurina, piece piece kuri kena morai dia, they were tempted, they were put to death with the sword. They went about sheepskin in goat skin, being destitute, afflicted, ill-treated, koa ase. Eneka dukh dikdar pai kena eneka tarika pa muri khan ase, Isor kam kura. Aram pa ekta bi nohoi. Hoile bi asol prophets khan hoise koile eneka tarika pa struggle kuri kena ami khan ke gospel toh ani dise koa ase de, etu Hebrew laga kitab te. To aji ami khan etu gospel ami khan logote punji kena thaka toh na, etu laga price bishi jun pa derai kena ase de. Etu Bible ania price derai kena ase. Jisu Krista toh raja ase koi kena first time Nagaland te aha time te matha kati di thakise. De, morai dise, dukh dikdar pai thakise. Etu bishi de hi ami khan Jisu samachar pai kena aram pa Isor ke worship kuri ase. So, ketia ami khan etu prophet khan laga life sai, bishi funny bi ase, bishi afsos bi ase, bishi mon dukh bi ase. Kile koise toh ekta prophet ke naked pra prophesy kuribi koa ase toh. Aru ekta prophet ola, yate Ezekiel ola tu bishi morom lage aru. Sabi, Ezekiel ami khan chapter 4 verse 12 sabo de. Ezekiel chapter 4 verse 12, yate likhi kena ase, "And you shall eat the food as you would a barley cake." Na, after you bake it over dried human excrement in the sight of the people. Ekbar puri sabo de, one, two, three de, sob manu ekelog te puribo de. One, two, three. "And you shall eat the food as you would a barley cake, after you bake it over dried human excrement in the sight of the people." Yani etu excrement ki ase etu toh, Isor para etu toh Ezekiel ke hukum kuri ase, apuni toh barley cake nishina bhat khan banai kena khabo. De, aru etu barley cake toh apuni bake kurina kiba banabole lage koise toh, jui jolabole koa ase de. Etu jui jola toh khuri pa nohoi. Hoile bi manu laga paikhana sukai kena etu pa jui jolabi koa ase. Etu laga hukum toh sai sabi toh. Just think about it. Ami duijon manu laga paikhana pa etu bi suka roti bana ase. Etu prophet khan laga life sai sabi toh kiman bi morom ase. Ami duijon ke eneka toh demand toh nai toh. Etu khan laga struggle sabi na. Isor laga message anibole nimite manu pa toilet kuri kena rakha, manu laga toilet collect kuribo lage. Etu sukabole lage, etu sukai kena, etu pa jui jolai kena, etu pa hi ruti banai kena, aru etu pa khabi koa ase ami khan ke. Ezekiel ke. Iman funny nohoi, iman morom nohoi, iman dangor task nohoi etu hoise koile toh. Etu hoise koile toh ami khan yate Ezekiel chapter 4 verse 12 te ase, 14, 15 te apni khan eneka pai jabo. Etia ami hoise koile toh 15 tu hi apni khan ke dikhai jabo. Verse 14, Ezekiel chapter 4 verse 14 tu hoise koile toh Ezekiel pa Isor ke koa, "Aya, Isor, ami poila pa ami laga gao mangso, ami laga mukh ekbar bi letera hobole dia nai ho. Ami hoise koile toh muria janwar khan bi kha nai, nijor muri ja. Nohoile bi alag janwar pa devour kuri thaka left over bacha, etu khan bi khai sa nai. Ki toh letera jinis ase, etu khan ami laga mukh te ekbar bi hali sa nai. To ami hoishe koile to ami laga mukh to ekta bi letera hoi nai, tai Isor laga age te plead kura ami khan dikhi pa. My mouth is still holy, letera saman ekta bi mukh te hala nai. Tata koi, to apuni to moi ke etia to manu laga paikhana pai bi etu cake banai kena khabole ami ke koa ase. Koi kena tai verse 14 te Isor ke koisile, Isor tai jun kotha kuri ase. Tai Jehovah pa tai ke verse 15 te ekta consideration thakise. Yate 15 te tai koa ase, one, two, three te par kuribo de. One, two, three. Look, he replied, I will let you use cow dung instead of human excrement, and you may bake your bread over that. Yani etia hoishe koile to thik ase, enka ase koishe koile to ami apni ke guru laga paikhana cholabole dibo koa ase. Manu laga nohoi kena guru laga paikhana cholabole dibo koa ase. So this is how, you know, the prophets come. Eneka tarika pa susamachar to ani thakise. Eneka tarika pa Isor laga message to ani thakise. Aji Isor to apni laga jiban upor te eneka demand di ase na nai? Isor to apni ke eman harsh demand bi nai to. Ami ke hoile bi, apni ke hoise koile bi, Isor kam kuri kena ja time te ami khan ke eneka tarika pa demand nai. To Isor to aji ami khan ke kineka demand ase koile to, we should be holy, faithful, righteous, truthful, ami khan submissive, perseverance, etu khan thakibole lagi ase. To aji ami khan logote demand to eman dangor to nai, hoile bi ami duijon kineka tarika pa Isor laga kam kuri kena ja ase, kineka tarika pa ami duijon khara hoi kena thaki ase. Ami duijon nijor laga life aru etu prophet khan logote compare kuri sabi de, kiman bi farak ase na. Isor laga susamachar anibole nimite ami khan aru tai khan laga majot te kiman bi farak ase. Aru etu ekla nohoi, Ezekiel chapter 4 verse 5 te, etu same chapter te apni khan dikhi pai jabo. Yate sabo ami khan Ezekiel chapter 4 verse 5. Scripture olop bishi ase etu karne. Yes. Ezekiel chapter 4 verse 5, etu same chapter te ki koi ja ase? For I have assigned to you 390 days koi ase. Ekbar puribo de, sob manu ke logote. One, two, go. For I have assigned to you 390 days according to the number of years of their iniquity, so you shall bear the iniquity of the house of Israel. Yani etu prophet ke kiman bi morom ase. Etu prophet hoise koile to Israel laga pap letera sob tai 390 days nimite pukhibole lage koise. 390 days to 1 saal ke bi upor ase to. 365 days te hi 1 saal complete hoi. Hoile bi 390 days hoise koile to etu to 1 saal 1 mohina nishina olop eneka jai jabo. 1 saal 1 mohina nimite tai ki kuribole? Khali ekta side te ghumabo lage. Israel khan laga pap pukhibole nimite. To aji Isor pa apni ke eneka hukum kuri ase ki apni khali ekta side te ghumabo 1 saal. Na paribo to ami hoise koile to da. Bishi funny bi ase ami ghuma bi. Roll kuri kena jabo, roll kuri kena jabo, ena bi ghuri thake. Current light jaise koile to khotom aro. Ekta jaga te ami khan ghumabo na pare, restless eneka kuri thake na, ghuma bi asan nohoi, bishi dikdar ase. I thank each and every one of you, kali rati apni khan moi nimite prarthana kore. Last night ami bishi rest, before last night bishi rest kuri de, moi 1 second bi ghuma nai. Ja kali rati apni khan la prarthana loise. Ena hoise na, kali rati aram pa ghuma hoise, aji to full energy pai kena ahi kena thaki ase. Amen. So, ghuma bole bi sabi to 390 days khali ekta side te hi eneka ghuma bole laga ase. Eneka hukum Isor pa apni ke dia ase na nai? Eneka hukum Isor pa ami ke dia ase na nai? Nai, eneka nai. Etu prophet khan laga jiban opor te demand kura nishina ami duijon laga opor te eneka demand nohoi. Ami duijon tu Isor kam tu bishi aram pa kuri ase. Ami duijon Isor laga kam kuri dukh pa tu hoise koile tu ki ase? Kotha biya huni tu ase de. Bahar jaga te tu poksin khabo. Bahar jaga te pathor pa morai dibo. Bahar te church khan cholai dibo eneka ase. Hoile bi yate hoise koile tu khali kotha biya huni tu ase. How far? Khali etu ekla ase to ami duijon etu bear kuribole paribo na naparibo? Aji ami la sister pa koi, Isor kam kura tu asan nahobo. Hunibo, dukh dikdar homoi laga ahibo, hoile bi ami khan Nagaland te hoise koile to bishi dukh dikdar hua to biya kotha. Manu pa ami khan laga koi kena bera, "Etu galti ase, ami khan ke sob etu thaki ase." Nohoise koile to alag to nai to. Hoile bi ami duijon etu tak bi ami khan jitibole pare ase na nai? Etu tak bi ami duijon to namrota hoi kena Isor laga kam to kuribo pare ase na nai? Ami duijon ke ekbar question kuri sabole lage. Etu prophet khan laga life aro ami khan laga life ekbar compare kuri sabi to. Aji takhan laga calling aro ami khan laga calling, ami khan laga calling laga majot te hoise koile kiman bi farak ase. Takhan ke to almost impossible task khan hi dise to. Impossible task khan hi apuni aro ami nimite impossible hoi jai. Kintu kunba bi naked pa Isor kam na kuribo to. Aji ami ke naked pa Isor kam kurile bi, Isor olop buji di na. Naked pa kena jabo? Naked bishi dur kotha. Ami khan Naga manu hoise koile kapra bhal nathakile bi church najai jai. To naked hobole nimite bishi dur kotha ase. Aji kile church hodai ekta kapra lagai thake, alsi hoi jaise, etia to na. Kapra lagabole nai ho, church te jabole nohoile bi kapra lagai na hoise to. To bhabna kuri sabi, ama khan ke naked hobole koa ase. It's impossible, impossible laga. Eman task, eman bhayanak task ase. To ami duijon compare ase, ami duijon la bishi halka ase. Ami duijon la hoise to namrata hoi kena, faithfully Isor nimite khara hoi kena kam kuribole nimite Isor laga requirement Jisu Krista logot diba ami khan ke etu demand ase. So self control thakibi de, patient thakibi de, etu hi ase. To hoise to aji laga time to hoise to, oh, purana zamana laga prophet laga task nishina apni ke dia nai, ami ke dia nai. Aji laga time to namrata kuribole ami khan ke koisile, ami khan hi bishi dangor la na. Isor kam kurisile to ami khan bishi bhag expect kore, bhal treatment hi pabole lage, bhal khobor hi hunibole lage. Ami olop biya hoisile, ami tu defend kuribole khara hoi jabo, ami laga right bisari jabo. Ami laga right bisari te sob ulta pulta dali hoi jai to. Etu nimite years back Pavitra Atma koise, "Learn to give up your rights." Apni laga right khan charibo, charibi, nakobi. Right to hi charibi. In flesh, cow mangso te thakisile no, hosa bi ami ko ase, ami khan defend kuribole mon jai. Eh, ena hoile bi ena ase, ena hoisile, ena ase, ena. Hoile bi sob ulta pulta kam to tate ma hoi jai to. Amen. Hallelujah. So, Isor laga calling aji apni laga jiban opor te thaka hoise koile to, it's not easy. Iman asan bi nohoi. Naparia ba na, Elijah to polai jaise tai. Elijah to naparia ba polai jaise. Jezebel laga warning huni kena, Isor nimite etu jaga te khara kure napare na, jungle te, Mount Horeb te polai jaise, 40 days, 40 night. Hoile bi tate pa Isor baru tai ke wapas pathaise. Napare ba Jonah tu polai jaise. Nineveh te jai kena tai warning dibole mon thaka nai, kintu Nineveh shudu Israel laga dushman howa ba. Etu manu khan ami khan laga dushman ase, kineka moi jai kena etu khan ke bachabole laga kotha kobo? Moi etu manu khan ke tai laga mon ba ekdum tai ke right dia nai. Moi jai kena nakobo. Etu tu ami khan ekdum biya dushman ase, morile moribole dibi. Eneka ekta. To tai laga mon ba tai ke right nai, etu karne Isor ba to tai ke chabi koise, lekin tai to tate ba polai jaise. Hoile bi aro tate wapas jabole ulaise. Eman subdued. Elijah ke bi go back Elijah, wapas jabi aro. Jonah ke bi mas laga pet pa loi kena aro jai kena Nineveh island te jai kena girai dise. Praise the Lord. Naparia ba etu khan hoisile. Takhan laga mon, mangso, cow mangso laga ichha. Etu hoisile to ami duijon laga cow mangso to na biggest hindrance to God's will. Isor laga ichha de first manu ke blame nukuri na ami duijon hi ase de. Ami duijon hi biggest hindrance ase. Isor laga ichha rukhai di thaka to. Ami duijon laga mon para hi ase etu khan sob to. Isor laga kam to ami khan ke cho tate jabo de, eh, hoile bi aji to etu kam ase. Aji to borton dhulabole ase. Aji to kapra dhulabole ase. Aji to town te jabole ase. Aji to bacha nimite ase. Tate jabole ami khan laga kam etu hi sob bhabna kuri ami duijon para Isor laga kam sob rukhai de. Etu nishina Jonah bi, etu nishina Elijah bi, tai jon laga mon ba etu jaga te buhibo napare, etu ke jabole napare, etu ke ketia bi moi na nokuribo. Hoile bi Isor tu hoisile wapas aro takhan ke etu jaga te pathai dise. Aji ama khan laga jiban te bi Isor ba calling ahi kena apuni ke chani kena thaka, ami ke chani kena thaka, it's not easy. It's not that simple. Eman simple bi nohoi. Etu nimite ami khan Pavitra Atma ke hodai mate, "Come Holy Spirit, help me." Ami ke madad kuribi. Kintu ami khan nijor laga hukti dekha pa napare to na. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Hallelujah. Praise the Lord. Aji rati sorgo te ba Jehovah ami khan ke sai kena thaki ase. Psalms, ami khan number 33 te sabo de. Psalms number 33 verse ami khan 13 ba 15 tak sabole mon ase. Yate ami khan one, two, three ekbar para puribo de. Excuse me. Okay, one, two, three. The Lord looks down from heaven and sees the whole human race. From his throne, he observes all who live on the earth. He made their hearts, so he understands everything they do. Yani the Lord, yani Isor, Jehovah hoise koile tu koti pa ami khan ke sai, sorgo te pra prithibi te ami khan ke sai kena thaki ase. Aru prithibi te ami khan ke sai ase human race, yani tai pa bana manu etu khan sob opor te tai laga nazar ase koise. Tai sai kena thaki ase. From his throne, tai laga throne, raja laga throne, tate pa bohi kena ami khan ke observe kuri etu khan tu kineka ki kam kuri ase koi kena ami khan ke sai kena thaki ase. All who lives on the earth, yani prithibi te saas loi thaka sob opor te sai ase. Amen. He made their hearts. Tai pa hi tai khan laga mon banai dise. Ami khan laga mon sob tu tai pa banai dise. He made their hearts. Aman sob laga mon. Aro, so he understands ko ase. Aro, ami khan laga mon tu khali tai ekla pa bujai dise. Hallelujah. Everything they do, ami khan laga mon ki kam kuri kena thaki ase, etu khan sob to tai pra hi ami khan ke buje. Hey, remember, apuni nijor apni laga mon ke bujibo na pare de. The heart is very deceitful. Etu tu khali Isor pa hi dhuribo pare. Isor pa hi bujibo pare. Otherwise, you cannot trust yourself. Apni nijor ke bi trust kuribo na pare. Your heart betrays you. How? Relationship te na, apni khan jada first te ekdam morom kore to, "I cannot live without you. Cannot breathe without you." After 1 month of break up hoi kena, etu same morom kuri thaka to khing hoi jai to. Etu heart to apni ke thukai de, iman morom kuri thakise, achanak pa khing lagibole shuru hoi jai. Etu piche te break up hoa piche te ki hoi jai? Etu same rasta te pai ase, kintu tai bi ahi ase, apni bi jai ase, majo te bi eneka hoi jabo. Alag alag lukai kena bera bole hoi jabo. Whereas in the first place, apni to etu manu ke over sabole mon na, aya, na dikhile bohibo na pare ho. Awaz na hunile bohibo na pare, text na dikhile bohibo na pare ho. Eneka first eneka thake to. Hoile bi apni etu relationship to continue kuri kena ja time te ki hoi jai? Last stage to khing lagibole shuru hoi jai. Sabole mon nai etu manu to. Thui bi kore de. Aji bi etu manu ke dikhise, jatra biya hoise. Morning morning etu manu ke dikhise, hoise, jatra biya hoise, eneka bi na. So, apni laga heart, apni laga mon to bishi deceitful ase. Apni nijor ke bi trust kuribo na paribo apni. Hoile bi Jehovah hoise koile to, tai pa apni laga mon ke buje koi. Ami khan nijor laga mon ke bi bujibo na. How comes moi iman first iman morom kuri ase, achanak moi kile iman khing kuri ase? Ki hoise na? Bujibo na pai na. Hoile bi Jehovah hoise koile to, tai pa hi apni laga mon banaise, nohole tai to apni laga mon to pura tarika 100% tai buji ase. Aro tai to kutiba buji kena sai ase, tai laga throne te pa apni ke sai ase. Oh, etu bacha khan to ki kuri ase? Sai ase. He is watching us tonight. Aji rati ami khan yate jama hoi kena thaki ase. 21 days revival te, 20 nights te ami khan yate jama hoi kena thaka, sorgo laga portal khuli kena ase. Ami khan ki kuri ase, tai ami khan ke sai ase. Tai ami khan ke sai kena, tai ami khan ke hudi ase. Whom shall I send? Ami kun ke pathabo? Whom shall I send? Ami kun ke pathabo kena ami khan sob ke hudi ase de. Yes, ami khan kam kuri ase. Hoile bi aji rati pa hoise koile to ami khan thik decision lobo koise koile to etu takat to renew kuri kena age te ami khan ke jabole dibole mon ase. With new strategy, apni ja kali tak yate etu hall te na khusia tak keneka Isor kam kuri kena ase, etu to charibo etia to. Hoile bi etia etu homoi pa loi kena aman decision loise to notun strategy loi kena ami khan ke future te pathabo. Yani prithibi te susamachar prochar kuribole nimite ami duijon ke pathabo. Etu nimite sorgo te pa apni ke sai ase, ami ke sai ase, etu scripture hoise koile confirmation ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ebar khara kuribole. Straight kuri lobi de. Olop kau hilai lobi. Ekjone ekjon ke sabi. Sabi na, moi kobo to. Ekjone ekjon ke, moi ke na sabi. Ekjone ekjon ke sabi. Sob manu moi ke sa ase. Ekjone ekjon ke sabi. Aro kobi na. Sabi na, ekjone ekjon ke sabi, apni khan ekjone ekjon ke sabi. Aro kobi. Moi gali bi ahibo de kobi. Moi chuli bi ahibo kobi. Jisu la naam pa. Amen. Hoi jabo. To etia to naha manu khan to gali janibo de. Tai to ahibo koise, aha nai to. Tai kali to service te ami ke koise, tai to ahibo koise, kote ase? Gali bisaribo de. So Jehovah hoise koile to ami khan ke kuriba ase ase, tai laga throne te pa ami khan ke aji rati sai kena thaki ase, ami khan ki activities kuri ase, ami khan kineka praise kuri ase, ami khan kineka worship kuri ase, ami khan ke sai ase, aru etu ami khan laga hosa laga mon bhitor te pa ase na, eni bahar te pa ase, etu tai jani ase koise de. So the worship must be from your heart. Apuni laga mon bhitor te pa hobole lage. Apuni Isor kotha huni ase naki pura gao mangso atma mon pra hunibi. Hallelujah. Praise the Lord. Apuni khan yate attend kuri kena ami Isor kotha prochar kuri ase, apuni laga bhabna toh bahar te thakile bi nohobo. Aya, moi laga bacha. Aya, etu toh ghor te nishina bung jai nai ho. Kote thakibo na? Bahar laga dunia laga bhabna pura charibi, at the moment apni yate ase, yate focus kuribi. Kali laga toh kali chinta kuribo, aji laga toh aji chinta kuribo koise. Amen. Hallelujah. Etu nimite aji ami khan Isor ami khan ke sai kena thaka laga majot te aro bachan ekta duita sabole mon ase. Jodi aji rati apni decision loise, decision loi kena age te jabole mon ase, to To apuni ke kunba authorize kuribo? Apuni ke kunba age te pathabo? Etu sabole mon ase. Revelation, ami khan chapter 5, verse, Revelation chapter 5, 4, 5, etu ami khan sai jabo de. Yate ami khan scroll etu dikhi ase. Age te koa etu ase, major prophet, minor prophet. Poila tu hoishe tu scroll enika tarika ba pan te kitab hoishe. Ajikali tu ami khan page flip kore, poila tu enika ase. Scroll te etu ke koi jai de. Anyways, etu scroll dikhisile ekta, poila enika, in the night vision, God showed me, I was given a scroll, ami ke scroll ekta dise, and five, you know, gold biscuit koi, ekta suna laga, gold laga, dangor dangor pathor nishina thake na, biscuit nishina, etu panchta ami ke dise. It was taken out of a stone, ena olai na bosta te hal na, kai. Amen. Etu scroll bhitor te message thaka te sob hi jani ase. But anyways, Revelation chapter 5 verse 4, yate ami khan dikhi pai jai ase ki, "So I wept much, because no one was found worthy to open and read the scroll or even looked at it," koi ase. Etu kunba koi ase, etu jagale ami khan discuss kurise ki, now this man of God is called John. John etu Patmos laga island te etu Revelation laga kitab tai ke prophecy dia time te hoise toh, etu ekta scroll ase, tate satta seal lagai kena ase. Ekta scroll opor te satta seal. Aru Isor laga angel tai ke dekha laga majot te hoise toh, etu scroll khulibole tai sai saise, kun bi nai etu area te. Etu karne tai bitterly weep kuri ase, tai kandi ase. Aya, kun bi nai na ki? Etu khulibole toh bishi dur laga kotha hoile bi, look at it, even sabole bi fit nai koise. Kun bi fit nai. Pura sansar, pura akash, sorgo, universe te kuntu jaga te bi eneka vyakti ekta manu bi nai, etu scroll khulibole para laga vyakti nai koise. Etu nimite John hoise koile ekdam mon dukh pai kena, suku pani ulai kena, aya, etu khulibole manu kun bi nai na ki? Etu khulibole manu kun bi nai kena afsos hoi kena John toh kandia ami khan dikhi pai jai. Aru etu piche te ami khan yate nathakia ba etia hoise koile toh verse 5 te ami khan sabo de. Revelation ami khan chapter 5 verse 5 yate sabo. Then one of the elders said to me, de ami khan eki logote puribo de, one, two, go. Do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, have triumphed. He is able to open the scroll and its seven seals. Hallelujah. Praise the Lord. Tai hoise koile toh ekdam mon dukh pa suku, aya, etu scroll khulibole laga kun bi nai na ki, ena hoise koile toh elders sorgo te thakia, one of the elders. Now this is not talking about angel nohoi, hoile bi elder yani etu manu ase. Manu ke hi elder koi toh, human being na. Angel ke toh angel rakhi jai, elders hoise koile toh dangor manu, bura manu. Hallelujah. To sorgo te thake etu para koa ase ki, then one of the elders said to me, John ke koise, do not weep, nakandibi. See, the Lion of the tribe of Judah, Jisu Krista ke address kura ase etu. The Lion of the tribe of Judah, the Root of David. Hallelujah. He has triumphed. He is able to open the scroll and its seven seal. Etu seven seal, satta seal, etu ki ase toh, prithibi laga opor te judgment ahibole laga ase. Hallelujah. Ketia ekta seal khulibo, prithibi laga opor te eneka dukh ahibo. Ekta seal ahibo, etu hoise toh tai laga second coming laga ase piche te. Amen. So, prithibi laga opor te kunba judgment anibo pare koile toh only Christ. Jisu Krista para hi prithibi laga opor te judgment anibo pare. Aru etu satta seal ekta scroll te mari kena thaka toh kunba bi khulibo na pare, khali Jisu Krista ekla para khulibo pare. Eneka Isor para apni ke authorize kuribo, aji rati tai laga susamachar prochar kuri kena jabole. If you make up your mind that you will serve the Lord God with all of your heart, apni laga pura mon para kam kuri thakile, etu Isor juntu etu satta seal khulibole pare ase. Etu Isor kun ke mati jai ki the Lion of the tribe of Judah. Kun ke mati jai, David laga root la, te para aha la, etu Isor para apni ke aji rati entrust kurina apni ke pathabo. When you enter this place, apni alag manu ekta ase, yate para ja time te hoise toh apni laga intention pure hoise, decision clear hoise toh, apni yate para ola time te notun assignment aji loi kena jabo. Tonight you will take out a new assignment. Hallelujah. Praise the Lord. Etu nimite, etu apni ke authorize kuribole, etu apni ke assignment dibole nimite Jehovah hoise koile toh from the throne apni ke sai kena thaki ase. So, aji rati apni keneka decision lobo? Aji rati ami keneka decision lobo? Yes, ami aha time te hardship ami endure kuri kena aise. Yes, aha time te ami manu ke jawab di kena aise. Yes, aha time te ami mukh pa nakoile bi ami laga action pa manu ke sorom khelai kena aise. Ami laga kam pa ami manu ke jawab di kena aise. Mukh pa nakoi kena kam pa jawab dia. Hoile bi aji ratipa hoise koile toh, ami bi ami laga nijor laga jiban toh etu prophets khan logote ekbar compare kuri sabo. Hoi toh Isor apni para moi logote etu demand kura nai toh. Hoi toh Isor apni laga vachan te toh ami ke pabitra hobi, ami ke faithful hobi koi kena thaki ase toh. Etu nimite ami bi aji para loi kena hoise koile toh ja part te kineka apni laga kam kuri kena ase, ami etia toh eneka nakuribo, hoile bi aji para hoise koile toh apni laga ichha te para hi kam kuribo. Ami etu decision lo ase, pabitra atma ke ami ke madad dibole dibi. Aji ami khan decision loise toh, you will walk out a different person. Apni yate aha toh alag aise, ja toh alag jabo. Hoile bi apni laga soch bahar te thaki ase koise toh. So cemetery yate para koa ase, hoile bi apni laga mon phuta ni na, kali rati ami koa nishina, lukewarm. Lukewarm Christian ekta hoi kena thaki ase toh, lukewarm man of God. Apni nijor keneka bhabna, lukewarm, lukewarm tu ki ase toh, unstable. Dimag toh stable nohoi, decision thik lobo napare, yate bi nohoi, yate bi nohoi, decision hoise toh, ekbar toh bhal, ekbar toh biya, ekbar toh bhal, ekbar toh biya, lukewarm khan etu khan ke koi, decision stable hobole napara, always insecure. Hodai toh mon chutu na, bhal kam kuribo de hoise toh, kuribole toh mon. Hoile bi action te toh nahale. Ami khan lukewarm hoi kena thaki ase toh, tai laga fire toh receive kuribole naparibo aji rati. Hoile bi you must come up with your mind. Apni kile apni etu decision lobole, because God has given you that free will choice. Isor pa apni ke di jaise decision lobole, apni laga kam ase, madad kuribole tai laga kam ase. You don't help God. Apni bhabna nokuribi, apni Isor kam kura, apni Isor ke madad kura ase, bhabna nokuribi de etu. Apni Isor kam kura toh, you are never helping Christ. Kineka apni raja ke madad kuribo paribo? Tai pa hi apni ke madad kure. Hallelujah. Etu karne I love, ami khan la sister koise, Isor pa hi ami ke bisarise. Yes. Amen. Etu nimite, God is watching from his throne tonight. Hallelujah. Ami laga sister laga body pa etu vision aha bi ami bishi khushi pai kena thaki ase. Because I myself, I mean, in the realms of the spirit, I have encountered Christ two, three times. I mean, and anybody that have seen Christ in the spirit or in the physical realm, takhan toh alag thake. Tai laga calling alag thake. Now, Paul toh hoise koile ekdam persecute kurina, morai di kena manu ke, Christian khan ke dukh di karne ase. Ketia tai Jisu Krista ke log pai jaise, atma te pa log paise, tai toh gao mangso te pa log pa nai de. Because kineka atma te pa koa ase koise koile toh, tai laga servant khan, tai laga chela khan toh Jisu pa tai ke kotha kura dikhi nai toh. Khali tai ekla pa Jisu ke dikhise toh. Etu piche te tai 3 days blind hoi jaise. Ha? Amen. Etu piche te toh tai laga suku khulia piche te tai toh alag being, alag manu ekta ase. New Testament te sobse bishi kitab toh tai pa hi likhise toh aro. Anybody that has seen Christ, Jisu ke log pa manu khan, they never stays the same. Kitia bi eki na thakibo. Aji rati etu karne my sister yate aise toh confirmation ekta dibole mane, I have encountered Christ and Christ has promised me. Tai moike promise kuri kena ase toh, I know who I am in the spirit. Ami ke koise ki, "I will never shame you," koise toh. "So far, I have not been with you," koise. I was fasting for 5 years, eneka moi fasting kura ase. Hoile bi last day ahi kena koise, "I have not been with you." Ami apni logote thaka nai, madad kuri thaka nai, hoile bi aji pa hoise koile toh, ami apni ke ketia bi sorom nakhelabo, etu tai laga promise thakise toh. I have seen his crown, his eyes, his mouth. Amen. Tai laga armor dikhise. Last night we talked that, yes, John hoise koile toh, tai toh Jisu Krista logote berai thaka manu ekta thakise, khabo, pirabo, Jisu Krista cross te mura tak, last tak Mary logote tai bohi kena, "Oh, John, etu hoise koile toh Mary toh apni laga ama, oh woman," tai laga ama ke bi mother mate na, "Oh maiki, etu hoise koile John toh apni laga bacha." Last tak etu koi kena ase. Etu time te hoise koile toh, John hoise koile toh, Jisu ke in flesh, beaten dikhise, hoile bi Patmos laga island te etu vision dikhi thaka hoise koile toh, tai Jisu Krista laga form alag, alag, alag dikhise. Hallelujah. Apni khan Revelation kitab toh hoise koile Jisu Krista laga appearance bi alag, alag ase. Who holds the two-edged sword. Jun tu tai laga suku tu flame nishina ase koi. Tai tu first tu normal human being hoile bi etu laga vision tu hoise koile Jisu laga suku tu jui hoi jai koise. Jisu laga theng tu pierce hoise, etu tu fine brass nishina hoi jai koise. Appearance alag hoi jai koise. Etu Isor pa aji rati apni ke authorize kuribole mon ase. Etu Isor pa apni ke assign kuribole mon ase. How have you been working for the Lord? Apni Isor nimite kiman, kineka kam kuri kena ahi ase? Ami, etu apni khan ekla ke koa nai, ami nijor ke bi koa ase de. Ami kinaka Isor laga kam kuri kena aise. Isor pa toh ami ke iman dangor task toh mangi kena nai ho. Ki ami manu laga paikhana pa bhat banai kena khabole nimite. Ami nanga pa prophesy kuribole nimite. Ha? Ami khali ekta side te hi khumabole nimite. Ami tai nimite jai kena muribole la eneka laga task toh ami ke dia nai ho. Ami ke koa ase, be humble. Ami ke koa ase, be courageous. Mon dangor hobi. Sorom nakhabi. Ami apni logote koa ase. Etu ami ke koa ase. Etu apni ke koa ase. So God is speaking to us tonight. Sob ke kotha kuri ase de. Khali apni khan ekla ke koa ase, ami nijor ke bi koa ase. Etu nimite, let's come before the throne of God. Aji rati chule Isor laga throne laga age te ahibo with that commitment that, yes, Lord, I thank you. Moi apni ke dhanyabad di ase. Apni ke dhanyabad di ase. Kintu apni laga morom hoise etu unconditional ase. Condition nathaki na apni ami ke morom kurise. And yes, Lord, I want to stand for you. Truly. Truly, hosa de ba ami apni nimite khara kuribole mon ase. Aji rati ami khan Isor ke etu kobole paribo na naparibo? Lastly, ami khan verse ekta sabole mon ase de. Aro apuni, aro ami kile etu decision lobole lage? Why must we take that decision tonight? Aji rati ami khan kile hosa de ba Isor laga kam kuribole kile ami duijon decision lobole lage, etu janibo lage to. Without purpose na janile kineka Isor kam kuribo, hoi na nohoi? Apni khan laga purpose ki rakhi na Isor kam kuri ase? Moi laga purpose tu hoise koile tu moi famous hobole kam kura nohoi. Moi laga purpose tu moi dhun hobole nimite kam kura nohoi. Moi laga purpose tu manu moi ke janibole dibole nimite moi kam kura nohoi, but I have one vision. Moi laga purpose ekta ase. Etu nimite moi Isor nimite kam kura ase. Hallelujah. Praise the Lord. That through my life, kiba ekta hoile bi hoise koile to, koi kena, I am surrendering myself. Every day, people sometimes media te hoile bi troll kore, but moi laga vision to tahan najane ba tahan ko ase, I don't blame them. I have my own vision. Etu nimite moi media te bi live bi ahe, media te prochar kura bi hale, I'm trying my level best to preach the gospel. Why? Why am I preaching this gospel? Why am I standing for the kingdom of God? Moi kile khara hua ase? Apni kile khara hua ase? Apni khan bi etu janibole lage. Why must you take the decision to stand for the Lord? Apni ki nimite khara hobole lage? Apni ki nimite Isor nimite kam kuribole lage koisile to, ami scripture apni khan ke di kena bujai dibo. Last verse ase, Matthew chapter 24. Matthew chapter 24, verse 14, ami khan eki logote puribo de. One, two, go. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a testimony to all nations, and then the end will come. Juntu aji ami khan etu Isor laga kingdom susamachar laga kotha prochar kuri kena thaki ase. Etu susamachar ki ase koile to, that in Christ there is salvation, that in Christ there is life. Aru Messiah hoise koile to Jisu Krista ekla ase. Believing in him, tai ke biswas kurise koile hi ami khan eternal life pai. Tai hi ekla rasta ase, tai hi ekla hosa ase, tai hi ekla jiban ase koile ami khan kile prochar kure? Etu nimite prochar kuribole lage. Apuni to yes, Isor ke apni receive kurise. You are already saved, but what about the others? Alag khan muri thaka, alag khan atma nabachi kena thaka, Jisu Krista ke naloi kena thaka, etu khan ke jai kena susamachar koi, etu ke gospel to koi jai. Hallelujah. So, aji ami khan Isor kam kura to ki nimite kuribole, etu nimite kuribole lage. Kintu yate koi kena ase, and this gospel koise, of the kingdom will be preached in all the world as a testimony. Kile testimony hoi jai koise to, piche te great white throne te judgment thakibo, Isor para ami khan sob ke judge kuribo. To etu time te kun bi kobo naparibo, ami to Jisu ke najane kobo naparibo. Etu testimony hobole lage. Sob manu Jisu Krista kun ase jania piche te hi ahibo. Nobody can say, ami to apni ke jani thaka nai. Eneka kobole nadibole nimite sob nation te prochar kuribole lage ami khan. And yate ki ase? Sob nation, ekta nation, NATION, ekla nohoi, nations, yani plural, sob jaga te. Khali India ekla nohoi. It includes all the nation, all the continent. Etu prithibi te. Hallelujah. Sob jaga te prochar kuribole, and then the end will come. Last homoi to ahi jabo. To apuni, moi laga motive apni khan ke koi dibo. Moi to kile Isor laga kingdom te khara kuri ase? Moi to kile susamachar prochar kuri kena ja ase? Kile day and night bhabna te, moi laga action te Isor laga kothai bishi kile kobole mon ase? Because ami Jisu Krista ke julti log pabole mon ase. Yat rakhibi de etu de. Ami Jisu Krista ke julti log pabole mon ase. And therefore, I cannot wait. Ami rukhibo napare. Etu nimite I have to preach the gospel in order for him to come. Kintu etu pura jaga te prochar kura piche te he will end time tai ahi jabo koise. Etu nimite, don't you want to see Christ? Apni laga Savior, apni laga Messiah ke apni sabole mon nai naki? So far, ami khan tai ke vision ba dikhi hoile bi, ek din eneka hobo, face to face tai ke dikhibo. Ami ba apni ke log pa dina, apni khan ba moi ke dikha dina, Jisu Krista ke jai kena dikhibo. Apni khan tai ke sabole mon nai naki? Ami hoise koile toh, ami, I long for that time, for that moment. Ami laga mon, kau, mangso, atma pura pai etu din long kore. And the first thing I will do, jodi ami logote crown thaki ase, then I will throw it at his feet. Tai laga theng te rakhibo. I will bow down, I will worship him, I will praise him. Etu laga homoi ami rukhibo napare. Always preparing myself to declare in front of him that, "Lord, you are worthy. Apni, you deserve my praise. You are worthy, you are worthy." Etu kobole nimite ami toh rukhibo napare ho. Ami toh ketia Jisu ke log pabo na? Ketia ami laga Messiah, ami laga Savior aya, Jisu Krista ke ketia log pabo na? Ami toh etu rukhibo napare. That is the reason ami khara kure. I want to see him. I want to meet him so much. With all of my being, ami laga mon, bhabna, atma, moi laga takat pura ba tai ke sabole mon hoa nimite, ami toh tai laga kam kuribole mon jai. Susamachar toh sob jaga te prochar kuribole mon jai. Etu nimite, etu toh nations koise toh na, ami yate Nagaland, under India, etu prochar kuri kena ase. Hoile bi homoi punchi ase ki, I am going to Thailand, to other nation, to preach the gospel. Hallelujah. Praise the Lord. Aru etu ekla hobole dibole mon nai. I want to go far beyond. Next year, ami khan contact kuri ase. If it is the Lord's will, moi khan Australia bi hobo pare, Africa bi hobo pare. We never know. Hoile bi moi nation laga jaga jaga, kona kona te jai kena punchibole mon ase. I don't care even if I die there. Ekta prayer thake moi hodai din. If my time comes for me to take bullets for you, make me brave enough. Moi ke ketia bi Peter nishina coward hobole nadibi. Hoile bi moi ke mon dangor kuribole dibi, that I will take that bullet for you. Moi etu pratna kure de. But I always pray that, etu pratna moi hodai rakhe, moi nimite homoi, apni nimite sacrifice kuribole homoi punchise koile toh, make me bold enough. Ami ke mon eneka dangor kuri dibi ki ami nabola laga servant ekta hobole dibi. That I be worthy. Apni ke log paribi, yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Aji rati apni kineka decision lobo? 21 days revival, 20 rati aji apni ke punchai dise. Don't you want to see the Lord? Apni Isor ke sabole mon nai naki? Apni Isor ke serve kura ki purpose nimite serve kuri kena thaki ase? Moi etu clearly apni khan ke koa ase that I want to see him. I want to meet him. Can't hold back the love that I have for him. Tai nimite morom thaka hoise koile toh na, sabi, boyfriend, girlfriend thaka time te moi age te koa ase, restless eneka thake na, log pabole mon bishi eneka na, etu ke bi biya la, ami toh. Etu ke bi bishi dangor la aru bi. To meet my Lord and Savior, my Jesus, my Savior, my Messiah, ami laga. Juntu ami nimite cross te balidan dise etu. Jisu Krista Calvary cross te thaka na, apni khan imagine hi kuribo napare ho. Keneka torment hoise, sobse moi ke hurt kure na. Moi laga mon sob te chua toh, yes, tai stripes khan hoise, kujal ba tai ke marise, crown of thorn, etu khan sob hoise, sobse moi laga mon laga na, tai laga tari chiri kena olai dia. Bishi mon bikhai de. Tai laga tari tani kena, tai laga tari khan rip off kuri kena olai dia. Eman tak insult, eman tak pain endure kuri na ami khan nimite morise ho. Aji ami khan tari pale manu khan jane. Tari di ba tani kena olai thaka. Bhabna kuri sabi. Etu laga pain, etu laga shame, etu laga sorom, kun nimite? Ami khan nimite. The one who have endured those things, I want to meet him so badly. Etu nimite moi khara kuri ase. Aji apni hi kineka decision loi ase? If you are ready to take decision that, yes, aji ba ami bi faithfully khara hobo eneka ase, Isor apni ke notun shakti dekha dibo. Kintu ami khan Isor najana manu kon bi nai yate. Isor ke loa manu khan hi ase. We must be refilled. Aru renew. Your spirit must be renewed. Apni laga atma bodli hoi kena jabole lagi ase. Etu nimite, this is the night that the Lord has chosen for you. Etu rati nishina Isor para apni nimite chanise, ami nimite chanise. Etu nimite ami khan sob theng te khara hobo ne? Aloi, come fast. Bags khan sob side kuribo. Aro age te ahibo de, ami khan aji rati toh alag eku nakuribo. We will just praise him for who he is. Tai kun ase etu nimite tai ke praise kuribo, tai ke worship kuribo. Nijor laga personal prayer su laga kira anibo. Ki, yes, Lord, I will stand for you. I give you my heart. I give you my mind. Sob apni ke dia ase. Aji rati pa hoise koile toh moi ke alag tarika pa cholabi de. Piche te thaka khan age te ahi jabo de. Piche te thaka khan age te ahi jabo. Sob manu ahi kena khutna te jai jabo de. Khutna te jabo. Age te ahibo de.